ท่านใดที่ได้ฟังและได้สวดพระคาถาอยู่เป็นประจำทุกวัน ความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาจะนำพาโชคลาภ เงินทอง และความเจริญก้าวหน้ามาสู่ท่าน คาถาขอลาภจากพระศรีวลี Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā Sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhā devābhipūjito, soraho paccayādimhi, ahaṃ vandāmi taṃ sadā sīvalī theraguṇaṃ, etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me.